The Ashaninka language. Ashaninka. Numbers. Pani, pite, mawa, otsi, koni, iko, tsoni, soti, tini, tsa. Greetings. Awiro, kitaiteri, tsinteri, ishawiniji, tsiteniri, tsireniri. The Parable of the Prodigal Son. Pashini aisati ishiacantiniri Jesoshi: Itimi shirampari itomi apite. Yora impoitatsiri itimi, icantiri iriri: “Apa, nocoaque pishinetenaro nayerota maaroni novaararo aisati maaroni noirequite. Pimpenaro meeca maaroni”. Ari ipajeitaqueri. Pashini quitaiteri yapatojeitaquero irovaararo maaroni. Ijataque arejiqui pashiniqui nampitsi. Yaanaquero maaroni timimojeitiriri. Anta te irisavique cameetsa. Irootaque yaparatantacarori maaroni irovaararo aisati iirequite. Ari tecatsi timimotajerine. Aisati te ontimasanoteji iroajeiteari atiri. Oshequi yashinoncaaca evancari. Iquemasanotaquero itashe. Impoiji iquenaquenayetanaque, iramenayeteri tsameetacayerineri. Ineapaaqueri aparoni ashitariri ichanchote, icantapaaqueri: “¿Picoaquempa nontsameetempi?” Icantiri: “Je, nocoaque pamenenari nochanchote”. Ari yamenavetacanari ichanchote, ipapinitiri yoari ora shiavetarori otaqui intsipa. Iro cantaincha tecatsi oacayearine yora evancari. Icoavetanaca iroacotearime yoari chancho. Impoiji iquenqueshiretanaja: “Icarajeitaque iratirite Apa oshequi. Timatsi yoajeitari maaroni, iquemapinijeitaca. Timatsi timaarantapaintsiri aisati. Naintiquea aasanotaquena notashe. Meeca nompianaje anta Apaqui. Noncantapaajeri: Apa, te nonquemisantempiji, aisati te nonquemisanteriji Tasorentsi. Ainiro nantane oshequi. Eiro meeca pitomintajanatsi. Ainti pinampitajena. Nontsameetempiro piipatsite”. Impoiji ipianaja, iquenanaji avotsiqui. Icantanaja irotapaajantsi ivanco iriri. Ari iniitavajari iriri anta paricoti, iquenapaaji. Oshequi iquimoshiretanaque, icavintsasanotavajiri, ishiashitavajari, iquempejitavajari, yavisanotavajiri, inintavorotavajiri. Ari icantapaaqueri itomi: “Apa, te nonquemisanteriji Tasorentsi, aisati te nonquemisantempiji avirori. Ainiro nantaneve. Te oncameetsateji pintomintajena”. Iro cantaincha icajemiri iriri inampirepee, icantajeitiri: “Pishintsijeite paitero quitsaarentsi cameetsari. Pinkitsaateri notomi, aisati paiteneri aniyo, pisatecavacoteri iracotsapaquiqui. Paiteneri aisati sapato, irisapatotapaajeari. Aisati paiteneri vaacajaniqui timasanotatsiri ireji. Poyeneri, tsame maaroni anquimoshireventavajeri notomi, avacaajeitavajeari maaroni. Nojivetaca eiro noneajiritsi. Oquempetimotaquena icamaque, iro cantaincha meeca oquempetaca yaneanaji aisati. Meeca noneajiri, ipeavetaca. Meeca ipocaji, aneajeitajiri aisati”. Ari iquimoshirejeitanaque, yoacaajeitajari. Ari itsameeti itomi pashini anta oantsiqui. Te irineavajeriji irirenti. Impoiji yareetapaaja iriori, iquempejitapaaji iquemapaaquero moshica, aisati ivairajeitaque. Icajemapaaqueri aparoni nampirentsi, isampitiri: “¿Paita pivairajeitantari?” Yacanaqueri: “Areetapaaja pirenti, yoacantaqueri piri vaacajaniqui, yoacaajeitacari maaroni. Oshequi iquimoshireventavajiri pirenti ipocaji. Kametsa yareetaja, tekatsi oyerine. Irosati iquisantanaka irirenti. Te incoyeji inqueapaaje pancotsiqui. Isoquijanaque iriri, icantavetavajari: “Caate notomi, pinqueapee, piveshireimentavajeari pirenti”. Iro cantaincha yacanaqueri: “Peerani nantavetaquempiro paitapeerica picantaquenari, te nompiatsatimatempiji. Iro cantaincha tecatsi pimpena nainti catsini noacayearimeri noshanincapee. Te pimpenariji chivo, tecatsi catsini”. Jeri iyeniro, ijatanaque arejiqui, itsonquitaquempiri piirequite. Ipinajeitaquero tsinanepee, ineavintsajeitaquero. Meeca ipianirotaja, ari poaqueneri kameetsari vaca. Ari icantiri: “Notomi, acantani quiso avavacaaca. Avirotaque ashitearoneri maaroni vararontsi oca avancoquinirica. Iro cantaincha ocameetsati aveshireimenteari pirenti”. Quempevetaca icamaque, ajijeivetaca eiro aneajiritsi aisati. Meeca oquempetaca yaneanaji aisati, aneajeitajiri. Ipeavetaca, meeca aneajeitajiri aisati. Tsame aveshireimentajeiteari.